Sira nénten icang nglangkungan karahayuan. Yéning sampun ida dané sané makarya utawi masedana, sawa becik gandang pacang rahayuang jagat Tapangun. Asapunika taler janten gawan utawi sangkarané. Yéning sampun ida dané masedana, asarwa kawon utawi makarya nénten becik ring jagaté puniki. Duaning mapikolih tan rahayu anaké sané nénten, purwa karma utawi pala karmané punika raris pinaka sané patut timunten ring jagaté puniki. Mangda saluir sané kasaratang utawi sané kaartiang ring sajeroning kayun mangda sida kapanggih, maka pratimaka wantah pamargin Ida Sang Hyang Arjuna sané patut katiru.